Дадас дуьххьара схьаэцнарг Къуръан дагахь Ӏамийна аьлла тоьшалла дара. АллахӀа къинхетам бойла цунах а, вайх а. Цул тӀаьхьа пайхамарийн дахар дуьйцуш жайна а, грамматика а Ӏамо волавелира иза шен ненавешин хӀусамненаца. Кхеран доьзалехь массо а дешна бара, дин дезаш бара, дин лелош бара. Цунна Ӏемира иза шен ненавежарийн хӀусамашкахь. Цул тӀаьхьа алара цо, хӀуъа а схьа а эцна, еша дог дохуш, хӀума ешар марзделлера шена олий. Шена цхьана Ӏилманехь цхьа жайна деша лиъча, и жайна схьа а оьций, дерриге а жайна цхьана эшшера чекх ца доккхура цо. Цу жайни чуьра цхьа дакъа схьаэцара цо, юха иза дагахь Ӏамадора цо. Цул тӀаьхьа цунна Ӏелам наха тӀеаьлла долу дешнаш Ӏамадора цо, шархь олу-кх цунах. Цул тӀаьхьа цу Ӏилманна дуьхьал догӀуш дерг Ӏамадора цо, хӀунда аьлча муьлхха а тема схьаэцча, шен пхи пӀелг санна шена йовзийтархьама. Цул тӀаьхьа бен кхечу Ӏилман декъа тӀе дехьа а ца валара иза.